Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi ja'ala shalata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wahtada, amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa ladzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul adzim. Jamaah majelis taklim rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. Saya mohon maaf karena rupa-rupanya acara lain daripada yang biasanya lagi, akibat karena saya insya Allah nanti malam di Parepare peringatan Isra Mi'raj. Tadi malam juga saya di Parepare takziah salah seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berpulang ke rahmatullah, Bahnar, Haji Bahnar. Saya katakan kemarin malam, sejak yang dekat-dekat ini 2022 sampai 2023, saya keliling bukan hanya di Sulawesi Selatan memberikan takziah, baru kali ini saya melihat jamaah luar biasa. Kursi yang dipersiapkan 1000 tidak muat di Parepare, dekat Ujung Lare, Haji Bahnar. Rupa-rupanya beliau memang adalah dermawan, bosna bale. Jadi semua se-Parepare iyaro pabbeca engka maneng maddeppungeng. Dan semua jamaah masjid ada karena setiap malam Jumat mengadakan Jumat Barakah, bukan hanya satu masjid. Dan dia membangun masjid di Kampung Bandar, orang tidak tahu siapa yang buat masjid itu. Alhamdulillah, luar biasa ramainya. Di makkeda uniro, syukur ladde ki tomatoatta, anakna lima, engkai mega ladde jamaah untuk menghadiri. Mamuare iya, insya Allah narekko mate ka wedding to mappakkuroana. Makkeda maneng insya Allah. Nah, itulah hadirin yang kami hormati, tepangkai teleponna si Pak Usman. Ya. Ku weddingngi Pak Ustaz, ya, lanjut karueng ka, insya Allah. Nanti saya usahakan, karena besok malam lagi saya di pesantren Muhajirin, panti asuhan di Pangkajene, dan hari Minggu lagi di Soppeng nasihat perkawinan. Di takziah, Mi'raj, pengajian, khutbah Jumat, alhamdulillah bisa terjadi. Nah, hadirin yang kami hormati, masih sehubungan dengan khutbah Jumat saya, ya, iyaro nalorengnge Puang Allah Ta'ala, engka laloki maggurui tongeng-tongeng aga napaturungengngi Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangnge. Jadi, ini yang pertama. Nainappa naparenta Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimis shalah." Nainappa itettongeng sempajangnge. Pa uppanna-uppanna de'na makessing pahatta naripapole sempajangnge, maka salat tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kita khawatirkan. Ada orang yang 60 tahun sudah melakukan salat, satu pun salatnya tidak diterima oleh Allah. Nanti setelah Nabi duduk-duduk dan melihat salatnya, dua kali, "Irji' salatakum." Ulangi salatmu. Bertanya-tanya dalam hatinya, "Apa gerangan yang tidak sempurna pada saya?" Dia dirikan lagi salatnya untuk kedua kalinya, Nabi pun mengatakan, "Irji' salatakum, ulangilah salatmu." Baru Nabi memberikan penjelasan, salatmu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena syarat dan rukunnya tidak sesuai dengan gerakannya salat. Salat ada tiga poin, bukan hanya bacaan. Nah, iyana, Ibu, banyak pertanyaan kepada saya di mana-mana. Saya, Pak Kiai, upahang alebbirna bere jamaah, tapi panitia mengambil imam hanya karena hafalannya. Itu bukan hanya bacaan, perlu bacaan sempurna, Tapi harus dibarengi dengan gerakan dari salat. Iya ku de' nasicocok kedo-kedoanna sempajangnge, tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makessisi gerakanna harus diikuti dengan di dalam hati. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, karena Allah mengetahui apa yang sebenarnya berada dan dikatakan oleh hatimu itu sendiri. Jadi bacaan harus diketahui apa yang dibaca. Ya, kada utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Agguriwi tongeng-tongeng. Nah, alhamdulillah, kita dari Majelis Taklim senantiasa setiap saat, apalagi Ustaz, alhamdulillah, kalau setiap hari seperti itu, setelah selesai salat, bangkit membacakan satu dua ayat, mamuari na ada merupakan paham, naweddingi natarima sempajatta Puang Allah Ta'ala. Qad aflahal mu'minun. Tongeng-tongeng labe seddie to mateppe, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Kalau di dalam salatnya ia khusyuk. Inilah pengertian khusyuk yang sebenarnya harus kita pahami. Sebetul-betulnya seperti apa yang saya katakan, ada tiga poin gerak yang harus berada salat berbarengan dengan diterimanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sudah yang ke-18 kalinya, insya Allah 19 kalinya menghadiri acara peringatan Isra Mi'raj. Ada yang merupakan perlu penanganan. Taitani gare majelis taklim tahe, mappammula lo kiri lettu lo kanang, iya maneng mi lo e mate. Iya. Iya. Ustaz, bagaimana? Iya. Saya sampai di Pangkep, di mana-mana, de' na gaga makkeda peringatan Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh para remaja-remaja masjid bersama dengan majelis taklim. Tidak ada lagi remaja masjid. Di mana-mana. Hari Maulid dulu wekka 50 ka enneng. Termasuk ke Kalimantan, alhamdulillah juga ke Malaysia, sudah tidak pernah kita dapatkan remaja kita. Kemana? Ini akibat karena Samsung, akibat karena Oppo, akibat karena Vivo. Itu yang merusak. Padahal Nabi mengatakan, "Inna fi yadi syabab amral ummah." Di tangan para remaja-remajalah kemaslahatan umat. Wa fi aqdamiha hayataha, di bawah sepak terjangnya, telapak kakinya para remaja, hidup matinya agama. Dan inilah yang merupakan, ya, kelemahan kepada kita. Jadi kuwedding ibu, ya, tolli-olli itu anak tanah. Kita dulu berangkat ke masjid untuk mengikuti acara pengajian. Tak usah harus seragamnya selalu begitu. Soalnya bisa menghadiri dan mengembangkan acara seperti ini. Syukur karena setiap orang yang baca khutbah Jumat, sorenya dilaksanakan oleh ibu-ibu majelis taklim. Ya, berarti ada keuntungan para suami. Pak, iyatu lakkaie sebenarnya wajib lokka majjuma, makkunrai de' tu nawajib. Tapi kewajibannya laki-laki yang sholat Jumat harus menyampaikan apa yang dia dengarkan di khutbah itu. Qu anfusakum ahlikum nara. Alitutui alemu, alitutu toi keluargamu, pole ko api ranakana Puang Allah Ta'ala. Ballighu anni walau ayah. Bapak, pole majjuma, palattu i lise'na katobbae lokka ri bainemu, namu pun satu ayat. Tapi kira-kira de' gaga lakkai tau mappakoro? Tidak ada. Iya. Dan ini, itulah sebabnya saya menghimbau betul tadi sebelum naik baca khutbah mengundang supaya mengisi saf. Karena kalau pengajian seperti majelis taklim, seperti menghadiri safari, biar di luar diterima oleh Allah. Tapi kalau hari Jumat tidak memperbaiki saf, maka laga sia-sia. Wa man laga, nanigi-nigi to sia-sia, fala jum'ata lah, de'na gaga appalanna jumana. Naudzubillah min dzalik. Wekka 50 ki 2 taung majjuma lakkaitta, kalau satu pun diterima, tidak diterima, yakin dan percaya Allah telah menganggap orang itu tidak pernah salat Jumat. Faqad laga, wa man laga, fala jum'ata lah. Nah, inilah, ya. Ya, ko to maolli mappakkuronna, engka to matto makkedo-kedo ero biasa mengkalinga. Tapi engka to matto, de' nakedo-kedo, pada maccurita mi monri. Iya, engka ya, bamore tania lakkai taunna ro. Iya, maccurita tong, maka to bana maccurita bana, malai kuri monri. Yang lebih lagi kesalahan fatal, nasaba masagena onronna orani olo, kurewi tattulai monri makkunrai. Ada laki-laki tadi begitu. Ya, tidak boleh tinggal di belakangnya wanita. Karena khutbah itu sudah ibadah. Al-khutbatu makan fiha rak'ataini minal faridah. Na iya katobbae passelle pole sempajang dua rakangnge. Dan barang siapa yang memutuskan man qata'at sufufa, imang taunna he. Sebelum dia salat, dia mengatakan, "Sawwu wa aqimu sufufakum rahimakumullah." Na iki pappetti didie, na pappetti pammasena pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ini tidak menjadi perhatian kepada kita semua dan semua yang seperti itu. Ya. Saya dua Jumat yang lalu di Masjid Agung Parepare. Ya, siladde i protokol yang mengundang, saya katakan undang, tapi ini nakedo. Iya mani menre, alhamdulillah. Tapi seku menre ke sena mimbarae, langsung ada tulisan besar, 15 menit. Dipaham, maksimal 15 menit. 2 jang pole Soppeng, 15 menit maccarama, aga nallo-nallo. Pammulanna bawa katobbai nalai memang 10. Ah, ini yang mengherankan. Engka to makkeda, wah, yakkata toni molli pole Soppeng na taliwe poncokna katobba. Engka to mannoko. Lampena bawang, jadi pusaki di pakkatobbae. Malampe katobbae mannoko, maponco i katobbae nasa si kena sempo. Dan akhirnya sulit-sulitnya. Padahal narapi betul nako sempajangnge. Ya kuna pahang iro, fadzakir innama anta muzakkirun. Kewajibatta palettu iya wehe. Lasta alaihim bimusaitirin. Kata Allah, tania kewajibanmu papinrai. Tapi kalau ia mendengarkan, dirahmati oleh Allah. Tapi kalau dia tidak mendengarkan, fayu'adzibuhullahu adzabal akbar. Allah yang akan memberikan siksaannya yang besar kepada kita sekalian. Jadi mulai sekarang, tapak biasa nero. Ya kulesi ambo anakta, ajinna, iga onna makkatobba ku masiji e. Maka itu pole Soppeng. Ke iga pole Soppeng, ke dikati rita sangi malolo mani taunna. Iya tomi, iya tomi makkeda. Iya tomi makkeda. Ko Pak Ma'ruf, ke iye, makkutu. Aga nonna katobba, ke i, cakka doa do ka jauna. Tidak ada yang didengarkan. Iya tatane. Iya, mi ku makkeda, iga makkatobba na ku masiji e, ke de wissengi. Ke de magi, pura meni kama na pakattama. Itu yang banyak. Iya. Saya katakan tadi di situ, sudah ke-17 kalinya kita salat Jumat. Ya, kemapa idi onna mo carata, de na natarimai sempajatta Puang Allah Ta'ala, berhak kalau ia tidak disalati. Ya, inilah diri yang kami hormati, nakkeda Nabitta, "Man shalla salatan." Nigi-nigi tau massempajang, seddi sempajang, ipapahangi onna 60 tau massempajang, tidak satu pun salatnya diterima. Kenapa? Tidak sesuai. Nigi-nigi massempajang, seddi sempajang, yang pertama harus diperhatikan, pekessingi batemu majjenne. Fa ahsana wudu'ahu. La salata liman la wudu'a lah. De'ga sempajang napunnai to de'na makessi batena majjenne. Yes. Wudu itu sudah bagian dari salat. Oleh sebab itu ada doa. Isi dengan doa. Ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya daripada ibadah. Kalau doanya tidak ada, maka ia tidak berfungsi salatnya, tidak berfungsi otaknya. Aga nero, fa ahsana wudu'ahu, pikessingi bateta majjenne. Ibissaiwi mai apa peranannya? To melo doang. Iya. Nasaba Puang Allah Ta'ala mapaccing, de natarima narekko de namapaccing. Iko ibissai lima, eh Puang, loka mangolo, loka ridi, riga engkana mapaccing watakkaleku, tapaccingi limakku Puangnge. Jaka kasi mabiasai mabbalu berre ku pasae, napatiti litere. Biasai metere kaing, nataro magetta, napakkompe metere'na. Addampengi papaccingi limakku. To pura ibissai ero limae tiga kali, iya maksimalnya, to mala uwe to matalima mo, anniakki, eh Puang, engke temukku kasi e, aderna minanna natania gosip. Tania jana bali bolana nabicara, paccingi temukku Puang. To mala si uwae nabissai rupa e Puang, engka manengnge ri wata rupakku he, monro alebbirna Puang Allah Ta'ala, hajjan muhajjalin, loka mangolo, loka ridi gaukana mapaccing maneng iya engkae ri watakkaleku he. Nariala si uwae ribissaiwi limata basa ogini. Eh Puang, tennapodo kasi tawerengnga sura amalakku nasaba lima atokku. Aja lalo tawerengnga sura amalakku nasaba lima abioku. Allah mengingatkan, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi," nigi-nigi tau iwereng sura amalakna nasaba lima ataunna, fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Insya Allah, werengngi alomo ri Puang Allah Ta'ala hisabnya. Malomo, tidak akan panjang pertanyaannya, narekko lima atau tatarimai. Tapi narekko lima abio tatarimai, pastikan, pasti akan menderita. Nasaba magai, pammulanna ahera kuburu'e, paccappurna lino kuburu'e. Yako kuniro matu sura mate, iwereng sura abiota, yakinni. Manrasa-rasa si sepanjang masa. Dipale doang. Yala si uwae nariwissai sareta e Puang. Tennapodo tawerengnga accino-cinongeng matti. Ri esso dena ga accino-cinongeng sangadinna accinotta Puang. Tawerengnga kasi accino-cinongeng namanyameng peneddikku. Nariala si uwae ku dacculie, aga ipau e Puang. Tennapodo kasi tapancajinga ya paringkalingaku he. Macakka nengkalinga pangollita tama suruga. Makana ko rumah sakit menre nomorotta de nengkalinga nomorotta, batal. Makkutoni matu he, siladde'i mengkalinga pangollina tama suruga. Iyana passabareng narekko bangngi tauwe tidak boleh berbicara. Yakketaurengngi lisu ri Puang Allah Ta'ala, dia engkana tidak bersama dengan imannya. Iya. Yadullah fauqa ra'sil muazzin. Na iya lima pammasena Puang Allah Ta'ala, ku yase'na ulunna pabbangnge nataro. Tidak mungkin kita akan ikut semua azan. Seddimi harus pakai pengeras suara yang begitu, idi tau engkae yaccueri aga napoada pabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lettu capa'na, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Talani di limata tapa biasa ni, marhaban bi habibi wa qurrata a'yun Muhammad bin Abdullah, sappuru suwa, sappuri matata, insyaallah. De nawerekko sukkara mate Puang Allah Ta'ala. Asal dibaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dua kali, ipake sappuru-sappuru iya matata he, insyaallah. Narekko pale degaga baca irissai apala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pancajinga iya Puangnge pakkitakku macakka. Naita decengnge. Nariala si uwai nabissai lima ajeta, e Puang, tennapodo tapancajinga iya e palakajeku makkasse'i ri letengnge siratal mustaqim. Nainappa ipatarakka limatta, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. E Puang, tapancaji mapacci dosaku, tapancaji toi mapacci watakkaleku, masuk kita dalam salat. Insyaallah itu akan khusyuk. Ya, kunapaki majjenne, ya pa napa aja maccurita, matalimo mopi. Pakkatongeng te wita, wa, la ilaha. Benekka pe jaji curitae. Utamana majelis taklingnge wita. Ya kubbanni tauwe, loni kama de, pada baca, cepapa, cepapa, cepapa. Makkumanna pa pengalamakku. Dewisseng makkunrai magi nappakkuro. Iye. Na majelis taklim apa? Iye, setiap minggu mendengarkan, magi ku kama itana pede, cepapa, cepapa, cepapa. Aga mana curita? Iyana matu narekko mappakkero, maccurita tauwe bangngi, kada, Allahu Akbar. Matini engka ape ulawekku taro ki ase'na kulkas e. De ga, massempajang kulkas. Iya ku makkeda meni, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ulawenna nengngerang, ulawenna nasompa. Mappadduaki. Kurang mau fokus. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Eh, Puang, idi kusompa, idi to konro melo tulung. Di situ doa, ihdinas siratal mustaqim, doanya di belakang semua itu minta jalan yang lurus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. To purana maccueri sempajangi aja matteru makkedde. Wala dzikrullahi akbar. Orang yang tidak mau berdoa kepada Allah dianggap orang sombong. Orang sombong akan dibenci oleh Allah. Seakan-akan tidak ada kebutuhan kepada Allah. Ya, kecuali kalau memang ada urusan yang penting, de namagaga, tapi ero kebiasaan. Lebbi niha. Lebbi ni asolangeng apa? Ya ku melo doang ni imatta, napa ko makkedde? Kata Allah, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dankan." Nigi-nigi to mabbokoriwi parello doang. Ya, yang dibacakan oleh imam kita, punnai atuo to macipi. Mega waramparanna tapi macipi peneddinna. Masessa peneddinna, manre pa obat tidur, napa wedding matinro. Kenapa? Karena ia tidak mendapatkan rahmat dari Allah. Yang lebih lagi bahaya, "Wa nasyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ripatokkogi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ada dua tafsirannya. Tokkogi ri gau engkana pusa, de nisseng makkeda teka melo lao. Tapi engka metto, tokkogi ri gau engkana buta, tidak melihat. "Lima hasyartani a'ma," eh Puang, manengka tapatokkonga ri gau engkaku buta, wettukku monro kurappeng, pacakka parengngerakku. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Kadzalika atatka ayatuna." Makkuni tu pa ipapulengekko akorang adanna Nabitta, tapi kamu tidak pernah memperhatikan dengan baik-baik. Iyanaro harus kita padukan, mamuare lettu cappa'na, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un." Pa iya ku dina pakkur pekkuga carata lolong hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Minta petunjuk, hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidayah, kita tidak bisa menentukan bentuknya. Kita tidak bisa menentukan warnanya. Tapi prakteknya kalau orang sudah mendapatkan hidayah, semua perintahnya Allah akan mudah kita laksanakan. Mega to nisseng makkeda malebbi ku mapake, tapi tidak ada dorongan. Mega misalnya kali majak mapake tapi terlalu banyak dorongan. Kenapa tidak ada hidayahnya Allah? Ya, yahdillahu ma yasha. Puang Allah Ta'ala natiroangi iya iyanna napojie. Iya passabareng, ibu-ibu, satu kisah, ya, engka seddi anggota majelis taklim. Majelis taklim sih ya. Kebetulan lakkainna, ya, majelis botolo. Parenu. Mate lakkainna. Pole ka massempajang subuh, engka meni ku bole mattajeng. Lettu ka na boli makku, nappa terri. Ka magi tu, nakenna ka musibah, Pak Ustaz, ka innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Musibah aga kennaki? Makkeda bapakna, Pak Ustaz. Ka magi bapakna, losi mabbene, bercanda si ka. De ma Pak Ustaz, mate kasi. Upoji lakkaiku Pak Ustaz. Tapi kaka maladde napoji Puang Allah Ta'ala, kaitania aga nengga Pak Ustaz, ambo anakku kasi, de manaha nengka nasellu-sellu ku masijie na mate. Iyana wakkatai engka papperingeng nabbere Puang Allah Ta'ala, alena gurutta, uloreng kasi lokka sempajangiwi. Ka tette siaga, makkeda tette seddi. Ka, witani ka, acaraku kebetulan ada acara saya di Callaccu, Sengkang. Nasihat perkawinan. Makkeda tette siaga tau lesu, ka insyaallah purapi mana rekko pura assara ke, purapi assara ulo lemmai. Idi to uloreng. Paero majelis taklim, Pak, Bu, luar biasa memang. Ya kuloke bottinge, nakkutana iga matu mabbere nasihat perkawinan. Kede Ustaz Ma'ruf, kede tette siaga, makkeda tette 2. Monro narapi tette 2, pura topa maccarama napa medde. Pak, makkeda betero majelis taklim, idolaku adalah Pak Ma'ruf. Wah, luar biasa. Lo kana lesu lepang massempajang assara ko lalu lesu na. Ya. Loni cemmei. Ucemmeni atatta Pak Ustaz. Cemmeni. Dega atakku atanna Puang Allah Ta'ala. Pura na cemme na walu alena sinno. Pak bola aju bolana. Penre dikasih Ustaz sempajangi. Rena. Wolini. Pak, Pak, to massempajang to mate. Pak Haji, Pak, to massempajang to mate. Idina Pak Ustaz. Idi metomi tajeng. Padahal kewajibannya salat itu bukan hanya Pak Imam, bukan. Semua umat Islam berkewajiban, fardu kifayah. Betul fardu kifayah, tapi itu sangat mulia untuk kita adakan salat. Terpaksa alaikum menre engka parewa masiji kurodo ya, Pak Dodo Pak menre. Urunti Pak Desa, kiawana popawe tuda-tuda matole. Pak Desa, idi pale menre massempajang, kede Pak Ustaz na. Genne itu ku ke gurutta, kak de, ya tona watanna Pak Desa, kutomi PBB na lo singa. Mati de nalo sempajang, enre Pak Desa. Makkeda de ga jenne ku Pak Ustaz, kak jana majenne. Menre tong Pak Desa massempajang to mati de nak jenne. Kepala desa ya. Dan memang bisa. Ya, memang bisa. Namanya karena memang ia bukan salat. Doa. Jadi makasih ladde idi bangsata, Bu. Ya ko kita tongi monri massempajang. Aksiru minan nasi bidu'ail khair. Daripada monro ko maccurita, lolong ko appalang. Maga lebbirna matu narekko idi mate, naissempajangi toki mappakkoro doa. Mawade ko makkamingi monri, naelo doanna Ustaz Salioro luar biasa. Pengarani kasi, Pak, de tongeng tahu nengka uruntui to, sellu ku masijie. Tapi rajin mabbarasanji. De aku barasanji. Memang nak lolo mabbarasanji, menre bola mabbarasanji to. Maga senero, maulu mabbarasanji to. Tapi namo ciceng mompo ku masijie de to. De nengka. Ita tona, Puang. Kakak kasi sempajangi atatta he, addararinna kasi bainena, ya pada ku tatarima sempajakku Puang, alhamdulillah, ya ku de tatarima, kak de metu nengka sempajang, Allahu Akbar. Ipakku itu, pakir Pak Ustaz. Bagi wakada bukan karena pendapat saya sendiri. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan amul hazan, tahun sengsara. Saya katakan tadi, tapi yang saya bahas tadi itu amul fil, tahun gajah. Magi nariaseng amul huzni nasedding arae, nasaba natuju musibah Nabitta luar biasa yang tidak pernah didapatkan. Masalah mati adalah masalah biasa kepada Rasulullah. Pitu anakna Nabitta seddi bawang ratte mate. Anak uranin legal diwangi 3 taungnge. Apa hikmahnya? Iyaro mabiasa nabi-nabi rioloe narekko mate anakna selliwi. Nabitta paccappurenna sining nabi na suroe. Yakko engka anakna, alena matu lo mancaji pemimpin nabi lagi. Jadi mate mariolo. Wa mata Abu Talib bin fi nisfi Syawal min ashir bi'sah. Matei amaurena Nabitta 10 taung purana ilanti mancaji nabi. Umurnya Nabi pada waktu itu 50 tahun. Aga saraiwi nasaba pangulutta Abu Talib. Mappammula umuru 8 taung nali Nabitta, na de'na sempat tarima iyawe sahada. Dia tidak pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wettunna madang pangulutta Abu Talib, terri Nabitta. Maddarari, "Ya ammi, qul la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Maccili-cili pangulutta Abu Talib, najelli-jelli anaurena terri. Mitai anaurena, surona Puang Allah Ta'ala, de nalle maccueriwi. Kalau ipikkiriki, Bu, tidak mungkin. Abu Talib adalah bangsa Arab. Setiap hari berbahasa Arab, kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah adalah bahasa Arab. Namagi de nalle leppa-leppai lila. Akhirnya berdoa kepada Allah, "Ya Rabbi, anta Rabbi, idi puakku, ana rasulik." Iya surota Puang, tatulunga kasi amureku, aja namate narekko de napuada kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Turun malaikat Jibril dengan perintahnya Allah. "Ya Jibril, inzil ila alami dunia." Nonno ko yolo ko lino, karatue suroku maddarari. Pauwangi, sallimni, assalenga ko suroku. Pauwangi, "Innaka la tahdi man ahbabta." Iko de mellitteruangi iya iyanna mupojie. Amauremu, de nalettu baca kalimat la ilaha illallah, nasaba wettunna tuo, de metto nengka leppa-leppa ilila kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akhirnya, Pak Amurena Nabitta mati dengan tidak membawa kalimat la ilaha illallah. Tapi Allah mengatakan, "Ya Muhammad, walakinnallaha yahdi man yasha." Ada kekuatan saya, iya pamalangi pamase matu amuremu. Ya, kunai amala pendapatku, Pak. Sedangkan Nabitta amurena nello doangeng. Nabitta tau itarima parellau doanna suro Puang Allah Ta'ala, na de mupa natarima iye, nalle bacai pangulutta Abu Talib, kalimat la ilaha illallah, iyanaro dasarku iya. Pak, iya, apalagi bangsaku iya, iya, Pak, tanna Puang Allah Ta'ala, nalinrungi mi ero jata, na de nampak, karena tidak ada orang yang tidak punya kesalahan. Namasemi Puang Allah Ta'ala, na de ko de napaumpui kekurangan-kekurangan yang berada pada diri kita. Nasampui Puang Allah Ta'ala. Akhirnya seperti itulah. Saya katakan, Bu, idi tu makkunraie, alhamdulillah. Ya, ku passempajang, lakkai tidak sempajang, tidak pisah. Pisah. Keluarga sakinah. Ya, ku passempajang, makkunrai tidak sempajang, lakkai, keluarga sakinah. Sakit. Nasaba magi de tama ko, itu makkunrai eppami, Bu. Idi maneng majelis taklingnge. Malomo ki tama suruga. Ya, idi, iye, malomo. Dia aja maraja noko. Wah, gara-gara. Aga jamang iko, iko. Aga susah iko ambo'na. Tani iko mattampu. Lomo matinro-matinromu. Lomo manre-manremu. Lomo he-hemu. Iya, itu. Tapi lakkai luar biasa. Iya. Makessing sempajanna, sukku, puasana, Senin Kamis, hajjinna, luar biasa. Loi tama suruga, igetteng. Pak Haji, minung-minung ya Allah. Pak Haji, de pada wedding ko tama suruga. Kan magi, Puang? Iyaro masiji e Rappeng sumbangaku de napakkuro meneng tania ya duiku. Iye. Wekka tellu ka menre tana Mekah, makkeda namu wekka 100 ko menre tana Mekah, kare atu benemu de kana sempajang, accue ko tama naraka. Wira jina idi lakkai e. Idi topa sapa pappanre, idi topa. De na massempajang tadanengi lakkai ta, Bu, tadanengi kasi. Maggalungi nabalu gabana de narattei bolana bolo maneng, mastor menre haji. Pole ko haji de massempajang, la ilaha illallah. Lakkai ta kasi igappo. Yapa makkunraie manyameng. Al mar'atu, na iya makkunraie, idza sallat khamsaha, narekko napanennungenni sempajang lima wettunna, biar tidak salat sunat. Wa samat syahraha, napuasanni ulenna uleng Ramalang, biar tidak puasa sunat. Wa ata'at zaujaha, naturusi parentana lakkainna. Wa hafizat farjaha, najagaini ure'na, najagai sirina alena, najagai sirina lakkainna. Syukur, alhamdulillah. Pengalamanku, Pak, 30 tahun yang lalu, mallulesu ka Rappeng biasa toga sedih. Loka conga matakko toka, loka cuku bakal itu sedih. Pak, ya ku conga ka tapamita ka renda tembus pandang. Oh, to Rappeng riolo terkenal, Bu. Di pita mana cari pakkutanna. Iya. Oh, iya. Iya. Kemana? Loki conga, ya, tapi bahkan juga ada apa bonus. Pak majato ku de, ya ku tali ini kesempatan. Jadi tapi alhamdulillah kok tidak ada lagi. Di mana-mana Pinrang, Rappang, Pangkajene, Salantanru Tedong de tongga. Pak pura ka mappabbotting, Pak, bunda mana, Pak, kami tu yaseng Haji Oka. Haji orang kaya. Au de gawa di maddeppe lagi. Kan tu Haji Oka istilah kuro. Luar biasa. Menre mana yang mana renda tembus pandang. Cam menre boleh. Pak masalawat ni tale. Ya. Artinya, Pak, masih Puang Allah Ta'ala lolong hidayah. Alhamdulillah. Tersyukur mapuji Puang Allah Ta'ala semua pakaian seragam. Tapi mak dari kita usi lakkai. Mega ladde pakai seragam. Ya. Tanda tu. Ya. Ini rumah tanah. Pak, iya mako kue pede tatambai di kewajiban lakkai luar biasa. Iyaro COD. Iya, asal kan pi, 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 COD, COD, oh, namu pejjena COD to. Ya, kebutuhan luar biasa. Iyanaro hadirin yang kami hormati, naturusi parentana lakkainna, najagai surona alena, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'a, natamai suruga, pega pi baga babana suruga lima. Naelori. Jadi ku massempajang makkunrai, nassempajang lakkai, gili bawa baine, makkutu pakna, maddarari ke kasi mera, ko oto ko massempajang, di massempajang, dobemu bawa mutungka, salawat da, selamat tinggal bapakna. Jadi lakkai de nawedding seperti itu. Jadi annanengi lakkai tabu, ya, bettuanna sebagaimana kemampuan, ya, harus kita senantiasa melaksanakan salat dengan baik. Aja tabangingi magguru, akkutanaki lao ri tau engkae paddissengenna, fas'alu ahla dzikri in kuntum ta'lamun. Narekko akkutanako lao tau engkae pahanna, aja nayaro to de'ga pahanna, nasengnge UAS, nappi tellu haddese ko tomi laptop e mita. Nah, semua yang kita laksanakan, semua salah. Iya idi tau Rappengnge tau sukkuru mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Alena anre gurutta Haji Abdul Muin Yusuf. Tapatinro tidak pernah melarang seperti apa yang kita laksanakan. Iya idi Pak dimonri makkokko iya manre accori Pak. Tana monro mattuntu paddissengeng. Abbangku, aga senna abbettangi bangkunna. Iya ku engka pendapat-pendapat yang lain, jangan terus tertipu karena persoalan akhirnya de'gaga jama-jamang, wedding ijama-jama. Makkokkoe luar biasa. Ya. Taru cedde walang pengalaman saya baru-baru ini. Engka ku Amparita. Lalo ka engka bandera putih beruntuk, ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un, matteru muto ka menre Soppeng. Nappa ka lesso pole ku garasie, teppa engka telepon utimpai alena Pak Desa. Tegi gurutta? Ka engkana lettu ku Soppeng, maka dia perluangi Pak Ustaz. Ye, mesti engkaki hadir ya. Ye, ada kasihan pesannya ini Pak Imam, monri pusa makkokkoe, degaga wedding solusinna ku de to lesu. Akhirnya saya kembali. Ye, sisekku lettu, kan iyaro manettunna mate, ya, iyaro anggotana ro luar biasa pahamnya. Degaga tallaking. Akhirnya salat harus keluarga saja. Nah, nalori ku masiji e. Ya, iya langsung sebelum jenazah dimandikan, takziah. Pura ka mattakziah dimandikan, itiwi illokka ku masiji e, engkai ambulans e, engkai anggotana langsung naule, jangan naik atas mobil, karena Nabitta de nengka napake ambulans. Iya, degaga. Terpaksa nessangi lokka masiji e. Iya si menre sempajangiwi, alhamdulillah, iya sasi lokka masiji e. Purai alena panoi alena, lebbe'i manettunna Pak Imam, Pak, kebetulan Pak Imam matuanna. Manettunna maccia mappakkoro tanpa sepengetahuan daripada mertuanya. Purai lemme tettongi Pak Desa. Mohon alena anre gurutta Doktorandus Kiai Haji Ma'ruf Amin untuk membacakan talqin. Sisenna loka maddeppe bedde maneng iyaro anggotana. Karena itu adalah bid'ah. Ya, tidak ada yang harus dilaksanakan seperti iyaro elo kuasa. Ya pada ku de mupojiwi iyaro gau e, tadi kasih keluargana, akhirnya kamu demonstrasi akan meninggalkan. Jadi makkokko mega ladde di maccue, iya, majelis taklim, tapi na pada mi narekko mionno mate. Kullu bid'atin dalalah, iya manenna bid'ah e mappapusa, wa kullu dalalatin finnar, iya manenna mappapusa e tau lise ranaka maneng. Iya ku kana poi mappakko lise ranaka manenna. Iya ku lise ranakai punnana keluarga, lebbi pi lise ranakana Pak Ustaz. Palena bacangi talakinna. Padahal, nah, poi Puang Allah Ta'ala, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat." Aja mupoada makkeda iya nyawana mate, bal ahya, hidup. Hanya hidup tanpa berjasad. Iya to mate ta, Pak, Bu, narekko to mate, tubunna lesu ku tanae, nyawana lesu ku Puang Allah Ta'ala, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyaro wettunna melo icemme, kan lesui. Ya ruh, ya ruha Siti Aminah. Ditugas Siti Aminah kue. Wala contoh mi. Iya. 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 Irji'i. Lesu ke olo ku linomu, lo icemme ujumu. Jadi iyatu to mateo ipasicemme lolo nyawa. Jampi tu perlu isobbu dari kicemme to mate dilarang untuk melihat selain daripada muhrimnya. Yang lepas sabar, Bu, dari ketome bu bola, ebbuki onrong, yonroi cemme, na aja natangngaki to laingnge. Engka to mate, Pak, tellu tingka bolana, maloppo, tapi lo icemme, ku garasi otona icemme. Magi lantai pertama, Jepara. Lantai kedua, Karami. Lantai ketiga, bunga-bunga terkini. Degaga wedding gangkana ku garasi otona sangat. Masiri iya tu nyawana tau mate. Iya ko purani ilemme, itongko papeng, itempungi tana, itare batu, ibolo ku keluargana, makkedani keluargana, "Eh, Ustaz, eh, Imang, lokka do mupagguru nyawana to matewe." Iya tu hebatna Pak Imam, Pak, to mate napagguru. Iya, profesor, doktor, insinyur, MBA, to sehat napagguru, mappulo juta maneng gajinna. Idi Pak Imam pagguru, to mate napagguru, sulara bekas tawana. Iya, aja, Bu. Iya, ku engka makkunrai mate aja lalo massidekkangi kutamu. Aja lalo. Dia makanya kapah, makanya dia mesti apa ya sidekkangi pakaianna. Ya ku ulawenna massidekkang, alhamdulillah. Ya ku kutanna, Pak Imam de nakkutang. Benena Pak Imam de to nalo pake kutangnge, tabe salai. Makanya mi Nabitta, "Ayyatasaddaqanna ayyukaffiranna anhu," dari ku massidekkangi tau matemu isampoi acaccanna. Nanti Pangulutta Sa'ad datang berhadapan dengan Nabi, "Ya Rasulullah, qad matat ummi, mati kasi indokku. Apakah saya masih punya kesempatan untuk bersedekah kepada ruhnya ibu saya?" Katanya, "Tasaddaq bil ma, assidekkangi nasaba uwae." Magi na uwae, itu yang paling dibutuhkan orang di Madinah pada waktu itu, air. Gangkana Sa'ad mebbui buju seddena masiji'e Nawawi Madinah, nappa mannia, sininna tau malengngi iya uwae, napake uwae, tatteppai appalanna ku to pajajiakku. Ya kesempatan, de nakkeda assidekkangi pakeanna. Nalori mega massidekka, inilah sebabnya, tersyukur onna kue 2.200.000 lebih. Passidekka tama diniatkan pahalanya kepada yang telah berpulang ke rahmatullah. Nasaba magai, wettunna lebba kasi iya tu tomatoatta, risseri pammasena Puang Allah Taala, tattimpai pammasena Puang Allah Taala, tattutu paccalana. Natajengi iwereng, nasaba passidekka. Namu cedde mua, yakku 5000 mi duita, assidekkani 2500, Puang, ka duiku 5000 nasesa anakku, nabalanca, tawana indokku almarhum 2500, tawaku 2500. Narapi lona, Ustaz, tahe pahala sedekah. Luar biasa, Pak. De gaga co lebbi itu passidekka. Pak, aga de lau. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, narekko wedding kasi tapalesu ka cinampe mu bawa kurappeng. Cinampe Puang wellau. Makkeda Puang Allah Taala, aga mellau, fa assaddaqa, loka lesu massidekka. De nakkeda loka menre umrah, de nakkeda loka menre haji, loka makkeda loka mappuasa, fa assaddaqa. Magi na elo lesu, nasaba engka anakna isalai galung, de nakkeda sidekkangi tomatanna, nanre maneng mi napake massabu-sabu. Iya, polani makkeda kasi tomate, "Irji'i, eh, Puang, loka lesu kara tu anakku, he, takkalupa ladde i." Itu saya kira hadirin yang kami hormati, saya sempat berikan pada sore ini, mamuare napabbarakka Puang Allah Taala. Doa syukur. Perkawinan. Perkawinan. Oh, ada botting. Oh, sudah kawin. Oh, iya. Ya, syukur. Noni mai pada pangolo atitta, mangolo ri Puang Allah Taala, karena ada doa yang diharapkan oleh Ibu Ayu yang telah meningkat, doa silahul mukminin, iya parelluangngi senjata matarennai to mateppe'e dengan doa kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya sininna pappuji napunnai maneng Puang Allah Taala, puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya kamasewe nennia passalama iko tu pappabarakka masse'i to malebbina iya maneng nabie, nennia to malebbina iya maneng sininna suro iya tu ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh Puang, ikam maneng engke hadere mallauki tongeng-tongeng lo karidi, tennapodo patawereng alebbireng lino ahera, nakenna alebbirenna ali malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada sore hari ini mendapatkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisi-Mu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di bawah curahan rahmat-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, Puang. Tennapodo kasi simata tapitaiyangngi riasengnge deceng mannennungeng, Puang. Taweri lari kesempatan kasi papole iya maneng sininna anu madecengnge. Wa arinal batila batila, Puang. Tennapodo tapaggangkani iyawe jae ri watakkaleki, tawerengngi Puang alomo kasi, niniru iya maneng sininna anu majae. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta Adam wa Hawa. Eh Puang, tennapodo tapasiamai atinna mannennungeng iyawe anakta pura ipabbotting, pada ipasiamana allebinengenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa pangulutta Khadijah. Rabbana hab lana wa lahuma dzurriyyatan thayyibah, ya Allah, kami bersyukur kepadamu. Berikanlah kepada kami semua, berikanlah kepada anakda yang telah melaksanakan ijab kabulnya ini, anak yang saleh dan salihah, taat berbakti kepada kedua orang tuanya, dan taat beribadah kepada Allah yang telah menciptakannya. Allahumma ij'alil arusain. Eh Puang, Tennapodo tapancajinga iyawe anakta tanda kesyukuran iya pura ipakawing. Simata tasempoiyangi dalle'na mannennungeng. Pada sempoiyanna dalle'na Nabi Sulaiman sibawa bainenna riaseng Bilqis. Allahumma ij'alil arus, e Puang, tennapodo tapancajinga iya anakta purae napasilennereng riaseng annikka. Aja lalo kasi nallupai pappada kamadecenna to dua itu pajajianna. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhira, wa qina adzabannar, pabelaki papole ri rasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri semenrita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilal barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.